ka hambai tini khong sapani simi nongkholai sini egra moharanpur teliamura constituency bisingo khlainai tui kormo edc village tai uttar gokulnagar edc village o duita edc village o chung dur tu dur khlaimani bisingte chung saiman khaise amo gobama kok sana nanglia o thaini borok o jagani borok jottono saka minister je tribal welfare minister ni buchamari borok nu khungkhungsani ras khlaina bagi de o rajniti thungkha ni jotto kok saka tai Tipra Mothano rogo kogdorika thanai 5 bochoro em Komal College hano snam rahmani pore chung khutu tungsa rigne kangsa bai chungno bandi kalang thangka 5 bochor lai thangka tak bahai no hai tai kumni jaga takar jola khwai rok ni hai borok tubui oro jitiri rina bagi pheuka chung abono jitiri roh khangke bo bahai no tai 5 bochor kati thangnai chung abo hai nangya nei joto kogribu norok je lukelo basamani ba jehetu norok 2009 ni simi uti praleno sani phema ba nong nong chung bud nai nong no jeng nai norok tawana di nei borok chung kogrikha chung wana nani kre o jaga o egaro mora portelia mora constituency o chung IPFT no 100% apply sinai amo 100% ba 100% nong sinai IPFT ayo lokthung ti palen dakti man thaise IPFT no IPFT no Ona gora ela kani borono na yeri kata. Jumlah si kau soban otak. Agi kai kayaknya tak ada borono. Kita kormari roh kata. Kang to jagan jiti borono matungai, jiti borono matungai. Harus matung. Kita tahu bahwa to Mothano bo takar jolani BJP ni kebo korbo mi. Chung borono jiti thangka kebo oro kre ke chung sana bo kre nongnai. Kang le jiti thaboro tongnai kang le to tini ya phano khana. Thangkai no mo. Ungkha mono no wan sugoi chung kaini baro tarigo sini IPFT aku daw. Amari wo pu diwo. Kwplai kaija di nin thani yo kono moyang asirbat sanukta. Sinangya 5 বছর তো কাপাঙ্গো ছিল নিয়ম করে কলকাতা গো মানে বছর বাইরে বড় বা ফুল ফলে মালে yang utang আম বাইরে নলে yang utang yang tar yang utang কি বড় নামা তোলা নেই কি বড় নামা তোলা দিছে কি তো নাই